Tere, mina olen muusika sotsioloog. Minu uurimistöö fookuses on postsovetlikud mehelikused Eesti popmuusika näitel. Seega keskendun muusikale kui soo identiteedi konstrueerimise vahendile. Uurin muusikute identiteedikõnet, laulutekste, heli- ja visuaalimagoloogiat. Vähem oluline pole ka küsimus, kas ja kuidas loometööle ehk pehmesse valdkonda pühendunud mees vastab Eesti ülemineku ühiskonnas üldisemalt kehtivatele arusaamadele edukast ja täisväärtuslikust mehest. Keskendun oma uurimuses peamiselt 90. aastatele. Kui me püüame ette kujutada 90. aastaid Eesti ühiskonnas, siis iseloomustab seda aega võtmeküsimus, kuidas tulla toime muutustega pärast Nõukogude Liidu lagunemist ja Eesti taasiseseisvumist. See on võtmeküsimuseks ka tollasel popmuusika maastikul. Näiteks toob legendaarne punkrock ansambel Vennaskond esile, kuidas 90-ndatel kohaneb noorema põlvkonna loomemehelikus vanemast põlvkonnast kergemini turukapitalismiga. Sealhulgas algelise showbusinessi reeglitega ja erinevate rahvusvaheliste popkultuuri nähtuste sissetulekuga. Samal ajal valitsevad ülemineku ühiskonnas džungliseadused, identiteedikriisid, noorusekultus ja mehekesksus. See tähendab muuhulgas majanduslikule edule orienteeritud tugeva, isegi macholiku mehelikuse normi. Ka sellega suhestub noortest meestest koosnev vennaskond 90-ndatel üsna hästi. Vennaskonna kuvandiks kinnistub romantiline machomehelikuse tüpaaž. Macholikus väljendub näiteks laulutekstides, kus peategelen on läbivalt meessoost, heteroseksuaalne noor ja egoistlik, tihti ennast hävitav, mässaja, irooniline anarhia kuulutaja. Samas ilmeb läbivalt ka pehmemat ja romantilisemat mehelikkuse poolust, mis muuhulgas väljendub olmest ja ühiskondlikest oludest tingitud identiteedikriisides, samuti linna- ja rahvusromantikas, vene kirjandusklassika ja prantsuse filmide mõjus, psühedeelses kosmosevaimustuses. Sellise pehmemat tüüpi meheliku eneseväljenduse kutsub aga tihti korrale macholik visuaalimagoloogia. Näiteks ilmuvad vennaskonna plaadikaantel 90-ndatel paljad naised, mustad mootorrattad ja ameerikaliku popkultuuri sümbolid. Küll mitte macholiku, kuid siiski kehtestavat mehelikust kinnistab ka näiteks Tõnu Trubetski vokaal, mis jääb teksti esiplaanile, et sõnum kohale jõuaks. Võimalik, et ta võtab mehena karismaatilise valgustaja rolli. Ka vennaskonna helikeeles vahelduvad punkrocki tugev mürasound romantilise lüürilisuse ja meloodilisusega. Kokkuvõtteks võiks öelda, et noore punkrokkari romantilise machomehelikuse kuvand suhestub vennaskonna näitel 90-ndate üldise mehelikuse normiga päris hästi. See tagab mehena edu pea kümnendiks nii laval kui väljaspool lava. Aitäh!